Ia nawang masih hidup. Mereka dari panitia. Lén cihna disubané teked bapa ajak dini. Mapan dina bapa ada panjak matur kén ukuran bapa. Ida Dwagung Putra, suba madué rabi, ada karya pakerab pangambilan dadi jani. Sampun Ida Dwagung Putra dadi kéngkén, Ida Dwagung Putra nika kapining semayan Ida tekéning tiang. Ida suba ngalap rabi kéto bapa. Né ba sing kakeneh ban bapa. Apa saja patusing sing kakeneh ban bapa, yén mutus seken baos Ida kén ukudan bapa. Né jani kéné nah. Pang sekalan san tawang saja nglawan tusing jani. Jani lan eka daya. Silih bang raga macelep ka puri. Pang sing ada kanti nawang. Nah, jelep kéné ngajak makejang ada menglah ngonyang lah beginan. Tiang kal dadi penyanyi. Nah, tuh, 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 Pak. Tiang kal nyamar. Yén saja mula Ida kal ngajang karya pangambilan, sinah ada ilén-ilén, sesolahan. Itu mula patut sebut dari Oh, gitu. Pang sing ngaran kasép, dan selain kempun bapa. Lah, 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 lah. Lah. Baik, baik, kebayang, kebayang. Pokoknya, mana gunanya? Persiapan. Tugas iraga dadi parekan ini, Ida Dwagung sekarang makerab kambil. Iraga dadi panitia, ada pangandika, hiburan harus abulan pitung dina. Gaén iraga ini pokoknya kesemulih, kesemulih moto. Apa né harus ada? Apa né ada? Segala barang ada. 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 Rémot. Ada. Wayang. Ada. Anak. Ada. Anak. Ada. Apa sih yang sing ada? Apa? Film lu. Harus sing ada. Jangan begitu. Nah, kita berjalan. Ayo, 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 ayo. Tadi apa? Swastiastu. Regina. Ya. Regina. Yang artis saking Jakarta. Artis. Inggih. Artis Regina. Dangdut, Regina. Yang penyanyi, niki penari. Ya, jadi panitia siapa nih? Siapa? Masih liwat, Regina. Regina, Pak, Pak, Pak. Liu ada kursi, liu. Pasti liu ada kursi kalau dari Regina. Apa kalau acara nak gedé ke? Kal makerab kambil namanya. Makerab kambil. Beda kan tuh pergi, rago yang tadi Regina nak ngelawan tadi. Oh gitu. Apa yang mereka ada? Regina meramuni kan. Lagi lah boleh. Iya, artis. Yang saking Jakarta. Niki mau yang penari. Yang saking Songan ya. Songan. Jakarta. Songan. Kawan dia sana. Dia ada di meeting. Dia berubah. Apa? Jadi dulu stroke. Tadi stroke orang Amerika. Punya balik aja. Meeting balik lot. Oke. Nah, lalu itu balik Regina. Ini yang ada beda kan ya. Tahu, tahu, tahu. Loh. Loh. daging raga né. Ih, sing ada aku raga. Wah, tapi benci. Iya. Oh, ini aku kenal ya. Niki, niki raga. Yén né pastika raja uli Bukit Paku. Nggih. Yén né raja uli ipun abdi mah cocok. Lah, kuaté. Nggih. Nah, nah. Nah. Aduh, sibuk. Biar dulu. Wéh, ada di kursi, sik. Sik, sik, sik. Yang di Gianyar, kursi hanya 45. Itu, itu jangan. Undangan di samping, lah. Samping. Ah, di tengah. Ah. Oh, di belakang apa udah? Nggih. Eh, beli boleh beli, beli. Nih. Sira kan beli-belian. Bapak. Yaya Reno Ramo punika. Apa Yaya Reno? Héi, bapak ini bapak. Ini déwa tuh yang gua merangnya. Iya, Kak. Buat nyetel lagi. Ih. Kita ayo. Ya, paling hijau kengkeng. Ini Bang Burene. Aja, nama pikun, makan, menang, ya, wanda putraning swarga dwipa puniki, puniki. Tapi, ya, aku main tepuk. Ibu tiang main tepuk. Saya nggak ngerti. Mas, ingat, kalau tadi ingat lagi. Pakai nomor. Saya lagi. Sekarang ibu apa? Baik, Bu. Tadi kita kursi, wah, kursi ini ada yang duduk. Di jalan-jalan si Gomaan ada. Ada di luar ini, ya. Ini kan kalau lagi no. Ah, ah. Hah? Sugra. Oke. Oke. Nak pulang lagi no, oke. Oh, patut dulu belum itu. Ada orang yang ada di kolam. Yang itu benar, Pak. Udah dari aja. Iya. Iya. Ini nenek bilang. Oh, iya, iya. Dong, dia pada iya, iya, iya. Iya, iya. Malu, malu, malu. Wéh, kan sama ini patuh bungut ni, ya, bungut jangan. Ada. Lagi mana lagi? Ah, makengken ajak nanang tiang. Ah, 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 Mbok Luh, mari malu Mbok Luh. Cang jajan Mbok Luh. Maksa anak makeran kabeh ngidang nekang. Jero, jero. Ida jangkang undang mana ni? Di perandanan pedang piranku dan beberapa kayaknya dalam program majemuk. Sama ulun ini kan. Ah, ampura tu niki makeran kabeh niki. Ah, sinampura, niki pasti tengen gumine. Masa nak makeran kabeh ngidang ngrauhang dué niki nggih. Apa? Presiden ngrauhang dué. Dué patung bayi saka ada niki. Ini kan nih. Barang-barang aja itu mau kemarin. Ibu, ibu. Bener, ibu. Iya, ibu, ibu. Wah, apa-apa pengen ya. Mangke nuwun, mangke nuwun, Ragina. Ini boleh digas nih, Moyong. Ini, Moyong. Nah, yang bagaimana mulai menjadi? Sampun jangkep kula tanya pakai sami. Nah. Oh. Sampun kadi sapunika sawis, nggih. Alah, aduh. Inggih. Ya. Mangke penyanyian. Aduh, kan malinggih. Iya, itu acu-acuan. Ah, niki sira. Hah? Ya, teflon ada. Tiang Syahrini to. Nih, sugra tiang Ratu, Déwa Agung, I Gusti Ayu. Nih, tiang calon madu. Ayu nih, ayu. Tiang. Ayu. Ayu, ayu. Coba alih bungut tiang. Iseng tiang jani manuturan. Tiang jani padidi. Merasa tiang sing ngelah-ngelah. Mangidi tiang kén anaké bagus. Boya ja bagus ring pesané tiang. Nanging tresna suci dadi tiang. Penasaran ben satia kanti kawakan. Nyinayang bagus dana bagus rupa. Apa tusing cara mapak tebu apa sebutan. Ibu ngerayu ditu ané laut kegunan. Anak bagus. Oh. Tapi sané anti-antian. Boya ja bagus ring apa kenain tiang. Nanging bagus sujati tiang tresna. Ampunang tepuk tangan. Para tepuk tangan semeton, mau kita gimana sih kotak, Cak? Lagu yang kedua. Lagu dia, kan ada, itu yang ada gede. Oh, yang koplo. Oh, yang koplo boleh. Kan, Bang. Ah, nih, mok ngigel, cang magending nah. Nah, ini lagi lapar, ini lagi lapar. Ah, nanti pada kerja. Makelo. Ayo. Ragan beli. Sungkan nih, aduh. Kenyang tuh, kenyang tuh. Mau balik. Rame-rame itu barang. Bapak sosok. Bu, Bu, makin. Tapi lé, rasane, Bu. Ini jadi kengkeng dengan Aduh. Ya, Bu, apa? Lihat dong. Li, Li, kenapa? Bu, sapa sira kuwi? Sapa sira kuwi? Ini bener-bener anak musuh guyon tadi, Bu. Woi, ya, ini, apa sih, Bu, ini Dewa ning ngajak. Sira ning ngajak. Ini Dewa ketangkep, pokoknya ini Dewa. Ini udah guna-gunanya. Harimau Kayawan. Loh, Bang. Jangan, jangan, Bro. Adi bapa. Tiang. Antos titiang mataken ring Cokor Dewa. Dados Cokor Dewa ngutang pianak titiang, dados wénten upacara kadi mangkin sampun kadampen antuk aturan ritualé. Oh, wénten napi puniki? Ada apa, ada apa? I Déwa ngajak ke Gunung, Gunung Batur. Gunung Batur. Ayo, sing bangkiang, sing masjid. Abin Déwa tuh. Iya, iya. Ada apa pianak? Ada apa pianak? Cuma pianak. Asaman pianak. Puniki wantah sané dadi kalau ini nanya, oh, nanya, Gelah sing awak kengken kabeh. Kemudian ada ulam ada liu. Disubané kaprek-kaprek gelah paman. Mara gelah paman. Yén sing kula ten gelah narka, paman, paman weda. Hah? Inggih. Titiang parek kadué saking Ratu Dwipa, Ratu Dwagung. Kadén gelah paman suba sing Kéwala jani gelah petrapan kaping pabodan pamané. Buka ajak sara paman tangkil mai ka puri. Nah, ada apa jaga dengan sekarang paman mantep pada kaping gelah. Oh, ilangané sapuniki, Ratu Dwagung. Yukti titiang murti sampun padem tatkala jagat irika ring Ratna Dwipa kajarah antuk Prabu saking Giri. Giri Lega, Ratu Dwagung. Kéwanten irika wénten baos Ida Ratu Lingsir, mangda titiang makilit, makelid saking puri. Mangda patut wénten ngingetang bénjang pungkur jagat duéné irika. Irika raris titiang kalapu-lapu ngiring puniki. Niki pianak bapa? Nyangken titiang pianak wantah Ida Dwagung Istri, sesona titiang wantah. Semeton duwé. Ida Dwipa punika. Mangké duwur ibu, puniki dadosné. Paman Werda pangabih déwané. Pangabih nyaji ibu saking Ratna Dwipa. Benar. Puniki wantah atur. Mén sikil déwané. Sikil titiang. Ngoyong itu, ngoyong, belah beli, ngoyong itu. Dadi, nek gelah sampun sing jagat Ratna Dwipa, Pak. Yén puniki atur titiang ngantos kawéntenan duwéné. Janten sampun pangentut saking Giri Lega punika. Niang teka linggih teka déwa irika. Saga puniki, ingun-ingun sané wénten mangkin ring ajeng Cokor Déwa sané nyelametang titiang. Wantah ingun-ingun duéné ring puri Raja Dwipa sapunika, Ratu Bapa. Suksma gelah, yén sing ada kénkén dadi dini. Paman, dadi paman. Dados, dados ipun. Paman nyelametang puri niki. Pasti kok putran gelah, gelah masih sing presiden. Ngajak sih, Ratna Dwipa, suksma pisan gelah. Wit sangkané nak teka pamané tangkil mai. Musuh pepurikan gelah. Ningan lan sabuk pangléakan pangprasna. Nyet sayang makurenan ngajak musuh gelah. Dini ulung mirip ulung ganten nyainé pejah mati nyainé. Duh, kok sing mati jangkut, mati. Nyai dulu nyangkut untuk ini sebentar. Mangkin pastikang kawéntenan kadi mangkin. Yén kantun ipun niki ngadeg kantun ring ajeng Cokor Déwa, bukan Gusti titiang ten atur ngendikan jangkep ring okan Cokor Déwa. Sing nyanan paman sumanangsaya. Buka nganjuk tabuané, paman matur, paman ngajak paman jani cukup. Jani gelah kula kabeh pabudan paman. Ada temu nini ningan temu nini jagat gelah. Gelah masih serang kabeh paman, mati aja. Aduh. Aduh. Dosa kita hidup ini. Mama lagi mati, aduh. Cening Ayu Déwa. Ibu milih kula kabeh ragané Déwa. Kita masih milih Déwa. Né jani Déwa menang dini di kulit Déwa. Inang rumah tentang. Tuan ingkang wénten sapasira malih ring jagat Ratna Dwipa. Wantah inggih jampatan lantingan sitiang pinangan. Lamun sing kayun goreng sitiang pinangan. Sing nyanan Déwa ngraos. Apa jadi ini kudu nang dalam barang-barang. Inggih pinunas titiang mangkin ring Cokor Déwa. Cihnayang suah, itu batin Cokor Déwa ring Ida Nang Lingsir, jaga jangkep ring Ida Yani. Cihnayang mangkin wénten durat naga sané ngusak asik jagat duéné, patut Cokor Déwa ngrasa. Suksma pesan ring sing liang paman, sing liang itu anu kéné. Né ada ingon-ingon. Bang iya bakal mespes ke maya dulu. Aduh, paman, enak, macam gue. Balik. Bang Yani kene paman, pada pacang puputang jantung memakar. Jadi nanti lagi ring sabetan ring paman, paman gak kemurin ya. Gila, akan dilihat. Jawané ia malaib, ia malaib aji udik penesan roh yang ganda. Sing kangkat ini pejalannya, walau seduduk bicara ini, lan duduk sapa, Ci? Alih, main, alih, duduk di ceknya.